Estira el brazo. Sí, la de la calle 1. Masculino. Primero, Pedro Sánchez, Teletón y Carrasco, 26,45. Segundo, Juan Juan, Ponés, 21,52. Tercero, Brian Fernández, 10,63. Cuarto, Alejandro Rey, de la Ciencia, 28,75. Quinto, Iván García, de Gaitero, 28,06. Oscar, ¿saco los leones o los dejo amarrados? No, no, hay que sacarlos. Me cago en la mar. Hay que sacar los leones. Si no sacamos los leones, Pero está concentrado. ¡Venga, Inés! ¡Venga, Inés! ¡Venga, Inés! Inés, muy bien, venga. Venga. Claro. Hugo, está Antonio y a entrenar en los...